Hai guys, video kali ini saya mau ajar macam mana mau bikin bambangan kimchi campur kubis Jipun. Okey, mula-mula saya mau kasih campur garam sama ini kubis Jipun. Lepas itu saya mau kasih peram ini selama 2 jam untuk buang air yang berlebihan daripada ini kubis Jipun sama untuk bagi rasa masin-masin. Untuk ini resipi, saya guna 1.5 kilo kubis Jipun yang saya sudah cuci bersih-bersih. Lepas itu saya putung-putung saiz macam ini. Garam pula saya guna 30 gram sahaja. Jadi senang saja, campur itu garam. Lepas itu kasih gaul. Kasih gaul sampai sebati. Sampai itu kubis Jipun kana itu garam. Jadi gaul, gaul, gaul. Kalau saya, saya suka kasih gaul sampai ini kubis Jipun jadi layu-layu sikit. Tengok kalau sekarang dia masih kambang-kambang lagi kan. Jadi makin kana itu garam, makin ini kubis Jipun dia jadi layu, dia jadi lambut. Kasih gaul sampai itu kubis Jipun jadi lambut macam ini. Tadi itu kubis Jipun masih lagi kambang-kambang, crunchy-crunchy, rangup-rangup kan. Sekarang lembut sudah. Dan banyak sudah air yang keluar. Tengok, nah. Banyak sudah air. Jadi, ini saya mau kasih peram, kasih biar ini selama 2 jam supaya lebih banyak air yang berlebihan meresap keluar daripada ini sayur Jipun. Untuk bikin kuah ini kimchi pula, saya guna 30 gram gula putih. Saya taruh gula sebab saya suka rasa saya punya kimchi ada manis-manis sikit. Tapi kalau kamu tidak suka rasa manis-manis, kamu tidak payah taruh ini gula, okey? Saya juga guna 200 ml air bersih dan 20 gram tapung pulut. Kalau kamu tiada tapung pulut, kamu boleh guna tapung beras biasa pun tiada masalah. Okey, sekarang saya kasih masuk semua itu bahan-bahan dalam kuali sebab ini kuah perlu kana kasih masak sampai jadi pakat. Jadi kasih masuk semua. Terus kasih gaul. Kasih gaul sampai sebati ya. Kalau kamu kasih masak macam ini, beketul-ketul nanti itu tepung pulut. Okey, sebati sudah. Jadi sekarang boleh sudah kasih masak. Pasang api. Terus kasih gaul. Ini kamu mesti sentiasa gaul lah sampai ini kuah jadi pakat. Okey, mau pakat sudah ni, tengok pakat sudah. Kalau saya, saya kasih masak ini sampai jadi macam gam. Okey, boleh sudah ini. Jadi tutup api. Ini mesti kasih sajuk dulu. Kalau ini kuah tidak sajuk, tidak boleh kasih campur sama itu kubis Jepun. Bahan-bahan yang lain pula adalah 500 gram isi sama kulit bambangan masak yang kena putung-putung saiz macam ini. 50 gram biji bambangan yang kena parut. 120 gram serbuk lada. 50 gram bawang putih yang kena cincang. 30 gram halia cincang. 100 gram bawang holland yang kena cincang juga. 100 gram carrot, 50 gram daun bawang, dan 15 gram garam. Ini garam kena guna kalau diperlukan sahaja. Bah, kena mau masak ini. Langkah seterusnya adalah untuk kasih gaul semua itu bahan-bahan sama ini kuah yang sudah sajuk. Jadi mula-mula kasih tuang itu serbuk lada, terus kasih gaul. Kasih gaul sampai sebati ah. Bila sudah sebati macam ini, bolehlah kasih masuk itu halia, itu bawang putih, itu bawang apa itu holland. Lepas tu kasih gaul lagi sampai sebati. Kasih masuk itu biji bambangan, itu carrot. Terus kasih gaul, kasih gaul sampai sebati. Macam itu saja. Kasih gaul sampai jadi macam ini. Okey guys, tengok dia jadi pakat. Okey, ini boleh sudah ini. Guys, 2 jam sudah ini kubis Jipun kena peram sama garam. Tengok bah, Punya banyak air yang keluar. Okey, jadi seterusnya, ini kubis Jipun mesti kena para macam ini untuk buang air yang berlebihan. Saya suka kasih paga, kasih picit macam ini sampai tiada air. Okey. Sebab saya suka saya punya kimchi pakat, bukan yang banyak kuah. Sebab kalau kamu tidak picit ini, kubis Jipun ini, nanti bila kamu buat itu kimchi, bila kamu gaul sudah semua tu bahan-bahan, nanti last-last dia jadi berair itu. Tapi kalau kamu suka kimchi yang jenis berair-air, berkuah-kuah, kamu tidak payah picit lah lama-lama macam apa yang saya buat ni. Okey, lepas sudah picit-picit begitu, terus kasih pindah dalam baldi yang bersih. Okey, jadi saya mau picit semua lah ni sampai habis. Saya siap sudah di. Tengok bah, punya banyak air kena paga. Sikit di saya dapat. Ini no saya dapat daripada 1.5 kilo itu kubis Jipun itu. Sebab itulah guys, saya punya harga kimchi mahal sikit. Sebab kamu beli itu sayur, bukan kamu beli dia punya air yang begini banyak ini. Okey, seterusnya saya mau kasih campur ini kubis sama itu lada. Okey, sekarang saya mau kasih campur. Jadi kasih masuk itu kubis sikit-sikit. Terus kasih gaul. Kasih gaul lagi. Buat macam ini sampai itu kubis habis. Kasih masuk semua itu kubis di. Kasih gaul. Kalau mau buat kimchi, saya suka pakai jari sebab sanang mau kasih gaul. Jadi pastikan kamu cuci kamu punya jari bersih-bersih ya. Digaul begitu sampai sebati. Huh, wangi. Kasih gaul sampai jadi macam ini. Jadi sekarang saya mau ambil sikit, saya mau rasa kalau cukup masin kah tidak. Sedap. Tapi kurang garam sikit. Jadi, tambah garam sikit. Saya habis itu 15 gram garam tu. Jadi gaul lagi sampai sebati. Okey, seterusnya baru kasih masuk itu bambangan sama daun bawang. Sekarang tinggal kasih gaul sampai sebati. Lawa kan warna ini kimchi bambangan campur kubis Jipun ni. Okey, sini kasih gaul hati-hati. Jangan sampai hancur itu bambangan. Sebab itulah saya taruh ini bambangan last sama ini, apa ini, daun bawang, supaya tidak hancur. Jadi kasih gaul dengan lemah lembut. Guys, siap sudah di saya punya bambangan kimchi campur kubis Jipun. Senang saja kan mau bikin? Tidak susah, yang penting kamu rajin dan kamu ada semua bahan-bahan di rumah. Okey guys, ini kimchi ni boleh makan sudah sekarang, ataupun kalau kamu suka yang asam-asam, kasih peram ini selama 1 hari. Lepas itu, bila dia punya rasa sudah jadi asam-asam, terus simpan dalam kontainer dan kasih masuk dalam es buk supaya tidak jadi terlampau asam. Okey, saya rasa dululah untuk kamu. Saya pun tidak sabar sudah ni mau rasa. Wah guys, sadap wah. Memang saya pandai bikin. Kamu mesti try ni resipi guys. Selagi musim bambangan sekarang ni. Bah, macam biasa, selamat mencuba. Bye, jumpa lagi.